Dihiga keluarga besar Tugu Bapahan perlu lima umun Tugu Bapahan na di Perumnas Mandala asal karena tapak kita bang ala situasi corona mengarah mengatusi kita jadi terus merata deh perjulu mah tadok mulai lagi tuduhan tempat kebasan bisa lubut di kebasan ado asing rohana PTBB sektor Roban tapas tapak kita seperti keno di aman baru nani do lapor nani las rohani aman baru di lontas senarion boy magdala do dengan songoni manang dere nani do baru nani nungau capbe rumah tangga nasiga anjir mah gabi mapelas di roha mga dihita pasarideon ni ima berenani do baru nani mapesana ma nang diguan di dohita las rohan ang baru do lapor asa do honong nami ma songong ata di studio 2 asa do haduk kang tugu-tugu di lobu ador hadidi tugu-tugu di horko nang sorga dia mahamu nampor nami bayarin pahumpu satu nomor diberi nami doa nami perjolong huruf kami selamat berbahagia ma dia dua lasmar hamu nunga dabok be songon nani dok nina dua dabok nani lulua jumpa nani jalahan ima nasab pangkilalan nasab nahi na holongan di rohamna nunga ujak be rumah tangga muna jadi salani bere kasihan didok na dua hope jabui tongdo par bulang-bulang marang sedia be dalam boboru bere tonggo dur ni tulang itu bur nami do tumpe bur saragyo kalau di jolo nami bur bapak adon jadi di boboru isok kami patuduhan orang rohana kami dioda boruga Asmarwa kami disok akababang babang bohan jadi pos rohani yang kedua masih juang mamun asal dia lebih mempelas di rohan mengate itu ngatungan seluruh keluarga mempelas sangat di luar itu anda jadi di haroron namun amang bolu ala pasang ada nabok mahamu ima dua parsiduli nami Raja Serani jadi dak kedua pangina amada tulang doh mahami manupai asal dia sikop sinamot naik pasadok ta ima turaja saragi songoni mah haroronan dos songon dia songon anggaran di bunga las di partik gunung mau pasat kami do tupak kami pribadi gade raja nani so dia beda boy terpasat kami hakan dia dua nama dok si tidik na sen pago lang gang pangaruna odik so dia na boy terpasat kami do tapi nasa ni bungani tuan tama nama boy pas diberi nami do dorong nami do kata pasu-pasu di hamuna asa digicengin arilang di tol pangunggunan persari beungmu nama aso jadi sirang tertibu matong masih gonggohi asa tubuh lalat terus ikorong di dolong di perbatua tubuh anak mangtok kamu tiga boru dongamu matong satu nasar kedua asal lemak silijuang lemak sobinabuan manang di dia pihak maringanan diberi nami do boru nami tangyang nami saat udah bapahan saya disimamu di pas-pas keluarga saat di Solo saat matuotean nunga ojak saat persaridium muna saya dia mahamuna deling mangulu saat panggabian saat matuotean matutup dosek ope dia mau permesinan ada saat tumpah mahami di partikiran hame udah bapahan dan kamu aja nomor tusi La segunda defensa